Atızımda kógermey tarı. Shaqalaqlap gezip kettim men. Dánlep turǵan atızda sarı, shın baxıttı sezip kettim men. Tondı órtep kiyetin qısta, búrgelerge qattı ókpelep. Qaramastan sirá tum-tusqa, shaqalaqlap kettim hákkelep. Kóp qazanǵa jolay bergennen, jan-jaǵıma tiydi kúyesi. Men atızǵa qonıp kelgennen, kesek alıp quwdı iyesi. Ex, ne degen ómirdiń bárin ótkeremiz hákkelep júrip. Ayamaydı adamzat janın, turmas sirá bizge irkilip. Húrmet penen, Alisher Ótemuratov.